Maitei mba'éichapa peime. Amog̃uahẽta peẽme tembiapo ko ára pegua. Kokueheve ñamba'apómakuri moñe'ẽrã Linda oĩva togue mokõipa mbohapýpe ha jajapo chugui tembiaporã. Ya hemos leído y analizado el cuento Linda ubicada en la página 23 de nuestro libro. Ko árape ñamoñe'ẽ jeýta moñe'ẽrã Linda ha jajapóta tembiaporã oĩva togue mokõipa pokõime. Nuevamente vamos a leer el cuento Linda y realizar las actividades de la página 27. Upéi jahupíta plataforma-pe. Hesakã porãve hag̃ua ambohysýi peẽme ñe'ẽnguéra oĩva mombe'urãme. Para su mejor comprensión, entresaqué algunas palabras con su significado. Tapukapuku, me reiré a carcajadas. Ichúka, es coqueta, altanera. Oñemokonikonimba, camina con coqueteo. Humby, su lomo, su nalga. Nerãvi'ũ, da una probadita. Ndejavyky, sometimiento, se somete. Iñe'ẽpohýi, maltrato verbal, se grita. Nderovatavy, sonso, sonsa. Ndepy'akororõ, tienes hambre. Chemyakãratĩva'ekue, me fue infiel. Ombohyeguasu, le embarazó. Oñembohory, se burla. Ko'ápe jareko tembiaporã jajapova'erã, he'íva péicha. Ko'ã ñe'ẽjoapy he'íkuri kuñakarai moñe'ẽrã Linda-pe. Estas expresiones dijo la señora en el texto Linda. Ichúka pe kuimba'e jyváre. Pe kuimba'e ko sapy'aiténte nderayhu. Nerãvi'ũ ndejavyky ha upéi katu jaopensáma ha'e ndejaraha. Ñande kuña katu ñanderovatavy ha akóinte jaguerochichĩ chupekuéra. La arriéro ko ipuérko hína che áma. Ko ñane retã osufri porque la kuñáre heta mácho ky'a oñembojurumboty. Mba'e ndachegustáiva niko la ahecha la kuña hevivera umi kóche ha whisky propagándape. Kuña ningo ojerrespetava'erã. Entonces tenemos algunas expresiones dicho por la señora dentro del cuento. Upéi, amohenda ko'ã mba'e'angápe kuñakarai remiandu che aimo'ãháicha. Ubico en el recuadro los sentimientos de la señora según mi opinión. Aime hendive si estoy de acuerdo con ella, naiméi hendive no estoy de acuerdo con ella. Entonces, todas aquellas expresiones que tenemos acá arriba y si estamos de acuerdo con ella, vamos a ubicar en este espacio. Y si no estamos de acuerdo con alguna de las expresiones, vamos a ordenar aquí. Mbohapyha número 3. Aguenohẽ jehaipyre Linda-gui umi mba'e haihára he'íva oikoramoguáicha. Vamos a copiar algunas expresiones la cual se demuestren hechos. Aguenohẽ jehaipyre Linda-gui haihára he'íva ha'e oimo'ãháicha. Y vamos a copiar algunas opiniones. Péicha upéicharõ tembiapo mbykymi ko ára pegua.